ufangaki he afiona o ateke tuku au ke umao taengata ka iho totonu ke whakahawi kita whakaongo hifo fofonga vave mai ke ha musikita ke hoko kia te au ko hoku whale toinga ko e koto whale tau ke whakahao whikita e ko hoku mo unga mo e ku holo ae a whiona pea ke tau himo taki au ko e uhi ko hohu a wha hui hui au mei he kupengana kuona utu ufufu kia kita he koko e koho kua haonganga oku o utuku hoku lau mali e kihorima kuo ke hui au sihova ae o tua monia oku o ufehia kia te kino tolu o putau hia e ngai muna launoa kako au oku o ufalalaki a sihova kau haka haka mo whakawhiwhia iho o mesi he kuo ke hangaki e kutu utamaki kuo ke ilo ae ngai whaingata au e kumo ui pea kuo ika i te ke loki au ki he ni ma o e whili kuo ke whokotu hoku wa e ki hapotu whalahi o whamai eiki he oku ia te awa whaingata a kuo osi osi hoku mata i he hoha a me he hoku loto mo hoku manawa kuo osi e ku mo ui i he whakamamahi mo hoko ngai ta ui ata ku ngai kuo ka anga hoku iwi pea osi osi hoku hui ko e uhi ko e kukovi ko e me ai hoku whili kuo hoko ko e itanga pea ko e kamenga ki hoku kauno foanga pea ki hoku kau wheiloa ki ko e ilifia anga kasio hata hakia te au i he hala pea hola kuo ngalo au hange hape kia